lancar lagi pagi liputannya atau bikin kontennya, insya Allah 3 hari ini bisa diceliak dalam YouTube. Kalau Bang Benny YouTube-nya Benny Kapro. Begitu pula ada Cik Eka Sute Channel nyampe malam ini kah Minang Pelala Cik Abang Ronald, termasuk Ambo sendiri Makson Channel. Tolong di subscribe atau like dan komen kepada mamak di sana. Sukri ala kah aku ringsut lidah agak patah-patah sebenarnya. Oma Ujang Alimu channel ni malam gini kah. Jangan lupa Asyara KB itu berusia dah. Berang orang bawa kau. Ayolah mamak di sana pada siang babi hari, pada malam babi minyak, pada babi muas saja mendangan celoti makson jo kemari. Kalau belok kita dengan suara nan cancak kau. Nak di Solo jo orang beni bedek kau. Selamat menangakan. Atu lope kau rumah oli. Anak orang jauh, oi tambangan lalai, oi lalai. Tanah jadi lalai ya lalai oh lalai Hari lalaroy ay lamalam lalay angay lalay Cupak panua gantang balan juang demak kacupa urang tigo lua alai tak pakai di Minang kabau alai di manyo kini yo tuan ojo salam sambadi yang juang yo mak meminta maaf kerang banyak alai garajo pantun kok malam pau alai ragu den dinyo iyo tuan Dicabiak kaini ibali ama dicabiak bangun tijanganyo alai tuan bangun tijanganyo ama painaran nyoran dinyoran lai lari sawah minta tabiak kami bangani ama pakai sana andi isiko alai tuan andi isiko ama oi karam dinyoran dinyoran lai lari sawah Kalilawa di pulau rimbang demak anak rusuh matirang dabi alai
alai matirang nabi alai ai di manyo kini alai otulanai ai kok gawa minta ditimbang nema pada sampunan lebih alai ampunan lebih alai ayarila malam Dek mama suboladanga duduk lakan duang di nanare bagurawa semalamko limo channel meliput acara gitu. Dek sepangka ada ngakan pela agil asbak rokok agak cie beko kok kasu di panggang jopaji piti pangganti ndak ado. oi salamu pandan badarai nemak lai bapa di ladang sajo alai kami bapa radi bintuangan alai rusu den dinyo yo tuan oi salamu la carai datang baru lai kau udah senang sajo alai denai dia para sadan alai ragu den dinyo yo tereret oi Ada pulau Marika pulau menjadi yang udang alai tuan menjadi yang udang mama oi karam de nyoren dinyolalai lari sawai bagurau sama bagurau orang banyak hati nari sunanya hilang alai tuan hilang mama oi karam de nyoren dinyolalai tambaro oi malaki inde maanan lain datang anak kanduang sadoi kone ma oi dulu kita lalai dulu kita ladi mayo kini ko adoka beenan maranggang arang banyak di paare ende ma basang osamo lalai basang osamo di mayo kini oi baringin no yama adi pakanaka kama oi di bawa kantuan hari yama kantuan hari padel pisoi oi de yakin no yama atamo bania ama de kumbaya malam kini ama samalam aki ini kauai mangabai imbau apa delpis karason baeko karason ditinggalan ayo nemak bajalan kaki laka rumah mintu ai biarlah dia hujan gerimis sama awan ayah batampuang uama batampuang iyo bang ideloi pakai gerimis bagai pantunnya tereret oi jajo denai oi mandangakan demak mandangakan oi rusu aden dinyo sajak bajo wajah bisnis naniku ama paminan
bagadayan nama bagadayan rusa adeniu Samantang-mantang pakai baju baru kareson Bajatuan bagai wadan malam konema Pedusuan dema di mari ayo Tarimo kasih lebih dulu ayama gak saju abadan dan samalam konema tibo diru uman tabaku Nyampang tibo di rumah si Yusokok berang kareson Ay bungkui baju kasadonyo nema Kasadonyo ay pulang alajo kita ndak mungkin pulang ke rumah bini urang ayama kok barale tinju di kapal loma pisang koba abu dua kali Oi kok takui pulang ke rumah lah bini orang kareson Gudang Masri M di rumah Pulau Nema Gudang Masri M di rumah lapang pulau untung dena yo yang maasabana malang rasiko sagagai ko di gudang si primbetnyo ma si primbetnyo nayak kaswa usang Siana namangit si anak kareson gaganan kanduang Mungkin sadang sakit bana tumatonyo nema Ay para lubao pareso tu agayo malang bana wayang maakawan baluka dia kanduang umpan nabi balu itang ado ma candu mamba angki luka tiboyu Bapantun cile kandawa arpa adon antara suampi atau balik ke belakang tadi lain tiuk bakanda di dendangan pas mau duduk melah mama bagurau bakawan-kawan batanang-tanang mama duduk dek sepangka sekali lagi terima pasan urang babanta ambo indah lah nampak sajo lama-laman pak sagan awak jangan gapua aja nagapua Cariana banta gak duo lain ang kanduang Pado takati balik tangkai garoba ayo nema Tangkai garoba kareson sama lamko tangkai garoba Allah tawali oyama dicali asumbu ilang puloma o ilang api ilorang banyak Kalau lah hilang sumbu garoba kareson Tentu ndak bisa berjalan lagi dicali akar ruang indah rusak nama silau ke dalam tak barisi ama karuang pangicuan antabau Ala jale karuang apangi cuaneda Dek kareson babali jo manya sadene membuwe
Ledang di rumah di mandinya lalai di pamandinya karina sadang mamandang buat nama inna ko ada kayo ko dibilamin na boyona naga buat dia mungkin baras udah wala mulalai lata ibuanyo na nakatuju Jangan anggap puasa jodi pandangi kareson cali anak jilbab akun yang kame pulo ranca baju di beliane kabang idal sabanta orang katring tempe barale ama antala di deno tuanoi membaco rancak lurui kareson catering bagai nana disabuinyo nasawana laila bisa luru ina dia indah kater yang indah adonang gala lalai lajali wa kubura bauka ongka tiok bakanda la desabui bagorawa samalamko asa babanta bang idal biala lesui asalai basao yo